Surang diri den tamangu. Nah, kalau di Silaiang ko ado terowongan. Ado wisata baru. Di ma? Satu RT tu dikeceknyo garam kasa. Iyo je, Bang. Galo-galo paneh. Iyo, baibo. Silaiang Bawah. Weh, ako? BA 17L lah. Wah, belok suok. Belok suok. Oh, mulai terekam. Wahana FM Padang Panjang. Tu radio lah. Nimo bantuan urang jalai, ah. Nimo bantuan urang jalai. Rami pos, ah. Jalan Sudirman, Padang Panjang. Di toko bangunan, Bang. Lem kayu. Weh, manyasa, Bang, pakai sarawa ko, ah. Dingin. Kayak itulah keadaan Padang Panjang siang hari, apalagi malam ya. Kok, ha. Nah. Gas. Apo merek, Pak? Fox. Fox. Iyo. Oh, payah lah ado. Kalau Fit ni, ah, oi. Bana paindaan tadi? Hah? Bana paindaan? Ini kita bayar, Bang. Si terowongan, si terowongan. Iyo. Laras Satwa. Wisata Kubu Gadang, Bang. Hah? Wisata Kubu Gadang, Bang. Woi, pengen gini, ah. Suluk. Wah, tagageh-gageh bana. Sampai, ndak sampai, ndak sampai lah. Ndak sampai aja doh. Sabaliak eh kan? Jauah 58 minik dah kita dapat. Apo namo jalannyo, Pak? Tembusnyo ka ma? Hah? Tembusnyo ka Solok. Tembusnyo ka timur. Wih, batipu ah. Ini ada bola, di Danau Singkarak tu lah. Aku pernah nonton di Pak. Oh. Iya. Batipuah namonyo. Urang Batipuah. Heeh. Kacamatannyo Batipuah. Di gapuang layuang. Simpang apo tu? Bara lai, Ji? Sajam lai nyo, ciek? Masuak ka dalam. 2 jam ka dalam, eh. Ndeh, basajak ang pulang ko, Ji, Ji. Jauah sangaik, Pak. Ka Pasaman tembus, eh, Pak. Mabini tu. Di Pasaman? Ndak, sajam lai kini nyo Pasaman lai. Tapi jauah, eh. Tapi jalan buruak ceknyo. Pasaman Timur mah cek tu. Layie tu, Bang. Layie lo deh. Dah lewat. Dah lewat lah. SRC tu ado-ado tu nyo. Mungko ado tu nyo. Ndak ado kehidupan bantuak dia. Misalnya apa? Di titik map itu. Oh, di apo? Ceknyo, baliak liak, baliak liak. Ndak di situ doh, ceknyo kan. Atu apo respon awak capa? Ai, pasang surang bapak, cok kan. Japuik lelek karajo kamari, Pak. Yo, turuiklah kamari, Pak. Umah awak di Pariaman, Pak. Wih. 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 Assalamualaikum lah, di Bagunuang ini lah. Kalason di Bagunuang. Kalason. Iyo, nak ado assalamualaikum di Bagunuang ni doh. Nak ado budaya assalamualaikum tu doh lah. Ondeh, ondeh. Ko di ma ko? Ko Kelok Ampek Pampek di ma ko? Hah? Ancak awak taruihan daripado awak baliak raso ko. Iyo, ancak taruihan di ma tembus, eh. Tembus-tembus di Padang eh lah, Pak, doh. Dah, dia lah daripado babaliak tu, ha. Kalau awak babaliak tu ancak awak deh lah, eh. Awak lah melewati jalur yang samo. Jalur baru, awak masih penasaran. Iyo, masih penasaran kalau jalur baru. Masih tapi candu awak, ya? Iyo, tapi candu. Lamak sangaik tingga siko mah, nak. Udaro dingin. Mah. Siko. Lah ado pa kamari? Caliak apo? Cek bang kok tahu, eh, kok tahu doh pa? Ruponyo caliak map. Eh, abang, Pak, pernah caliak map ko, deh, dicampak ne, dek map ko, antah dima-dima. Jauah, nak. Jauah. Katibo apo nyo, pas urang mangset log tu, jaringan nyo ilang. Ah, mungkin iyo. Takama bang di bawah, waktu di Pakan tu. Waktu bang di Pakan. Eh, kama campak ni ko. Itu tu ke bawah ada, ada. Kiro rumah itu jaringan ni. Tegak ada, tegak naik ada. Dua misalnya tu. Tu baru patang ko jalan waktu bang karajo jo akhir. Eh, Google Map alun ba-update lai tu. Indak manggarik GPS bang lo. Tu alun ba-update ai. Alun ba-update lo, ba-update lo sabanta tu lo. Kalau kasihan nak tidur tu, Pak. Mau beli pula deh. Tu kan kadai tu ngirim dengan jalan. Jauh lah. Oke, libur lah deh. Eh, kira lokasi tu dia dah. Kenapa rute ke cek? Iya. Bisa mulai lah. Iya, iya. Kena rute sa, habis mulai sa. Sumbangan punten selur. Warung kadua. Tibo-tibo kalua awak di Jambi, ya. Ndak ado pulang lah. Ndak ado pulang lah. Teleponnyo pulang punyo lah. Bakeceknyo pai marantau lah. Weh, ah, iko lah tetele karajo ko nyo, Pak. Ah, alah basobok ilalang baliak timba ko, ndak ado lah. Kiro kalua dek boy, dek kita nasi karak, eh. Iyo. Iyo, pacak lah Singkarak lah. Pas Singkarak tu telepon eh. Itu tu dia lah, dia. Dia jual, mau jual kan, ada Singkarak, dia jual kan lah. Dia jual dia. Iyo, iyo, iko ndak karajo doh, Pak. Kanai karajo no, Pak. Sibuk tu ndak tolong aja, aja. Rumah di Singkarak nyo, dikecek ni di Solok ah. Di ma jalan eko, Mak? Di ma tembus eko? Ma, Pa? Lurus. Namo daerah, eh? Wih. Lah jauah awak dari rumah, Pa. Gunuang Rajo. Kecamatan masih Batipuah. Ma kecek Bang Denny yang sajam satangah tu. Dari apo? Dari apo tadi? Dari Kanam deh, sajam 25. Wih, ngeri pemandangannya, Pa. Walaupun nyasar, Pa, awak disuguhkan pemandangan, Pa. Iyo, ndak sisio lah kiro itu. Aduh, kenikmatan. Anduang. Anduang sombong yo, awak sapo. Cik. Encak taruih apo daripado baliak. Encak taruih lah. Mandukung, mandukung ni taruihnyo. Aduh. Wih, mandaki lo lah ya. Minimarket aja. Minimarket. Ondeh, mak ndeh. Punten. Weh. Ini kan siapa? Minta tolong. Di ma kenal ini? Hah? Di ma kenal ini? Yang minta bawa ka Jajak. Oh. Jajak. Jajak Pando. Onde. Ako kalau kayak jalan apa? Aso jalan ka Sungai Geringgiang. Iyo. Iyo, Sungai Geringgiang. Tahu jalan apa? Yo, pakai kelo mandaki tu ado banyak jambatan. Oh, kalau di Singkarak, Sungai Geringgiang deh. Iyo, bisa mulai sini lauiknyo. Onde. Iko ndak ado masuak lampu lai doh, Pa. Oh, lai. Onde batu, ah. Dibuek batu lado kan, banyak tu. Sakampuang giliang karajo urang. Hah? Weh. Ditungguan awak. Lurus. Bungo Tanjuang. Di ma lai ko, Mak? Oh, bungo lo lah. Weh, acok longsor siko napa, ha? Onde, rancak pamandangan lah. Nasib, nasib freelance. Nasib freelance ko. Bang takuik itunyo. Eh, ndak di situ doh, ceknyo. Deh. Babaliak awak anciak lah, eh. Ha. Wih.